Oba aule Relijionen haben dit eene Dinkj äwareen. Ekj frei mie. Ekj frei mie fa de Tiet, wua wie bennen sent. Hab jie aul no june Kalenda jekjikjt, waut fa een Moonat wie bennen sent? Jo? Ekj frei mie, wiels Wienachten en dise Tiet, wua wie bennen sent, daut es de baste Tiet em Joa. Un daut es de Tiet, wua doa aules fein schauft un kjeena sikj sorjen deit un kjeene Angst, aules es voll Fräd. Jo? Jie woaren een Stekj sea stell, jie dochten, waut es hia fa een Irrliera bowen han, nich? Wie weeten goot, daut es nich soo. Wie weeten goot, daut Wienachten, daut haft, ooda dise Tiet em Joa haft krakjt soo väl Probleme met sikj aus aule aundre Tieden un välmol noch väl mea. Wiels Menschen, dee sorjen sikj äwa daut Orrajchte un äwa de Dinja, waut wie nich sellen sorjen. Well, sorjen doo wie ons emma äwa de Dinja, waut wie nich sellen, nich? Oba de Rate von Depression un von Anxiety un aul dise Dinja, waut doa aungonen, dee es väl hecha aun de Wienachtstiet un en dise Moonat un rom dise Tiet aus irjentwanea aundasch aun de Tiet em Joa. Wie weeten goot, daut saul nich soo sennen, oba daut es soo. Un bloos om daut du weetst, wie sent hia nich toop om die sajen, daut du best een Doma un du kaust nich mea enne Kjoakj komen, wan du die sorjen deist un wan du aun waut Orrajchtet konzentrieren deist. Wie wellen die Moot moaken un sajen, ons freit daut, daut du hia best. Un wie haben emma wada jesajcht, wie brucken nich ons aundasch oppstalen, aus wäa wie werkjlich sent. Du brukst nich pretending. Du brukst nich no de Kjoakj komen un die soo doonen, aus aules es okay. Du brukst nich die soo doonen, aus du hast kjeene Trubbels. Du brukst nich die soo doonen, aus du sorjst die nich, wiels wie weeten, du deist. Wie weeten, daut wie sorjen ons eenjemol met Dinja, waut wie nich sellen. Un wie sajen emma wada, dit es eene sechre Städ, wua wie toop lieren un toop wausen. Un krakjt nu, aus daut soo es en onse Welt un de Menschen rom ons, daut dee sikj sorjen un dee moaken sikj daut schwoa met aule Sorten. Wie wellen daut nich soo. Wie haben bätre Dinja to doonen aus ons sorjen. Un daut es wuarom en dise näakjste Tiet, soo aus jie aul hieeden, wie wellen von dise Jeschicht vetalen opp een Wajch, waut ekj hop, waut nich bloos ekj hop, daut es nich bloos ekj wensch, ekj weet, daut woat. Ekj weet, du woascht een Deel Dinja lieren. Wie haben eene niee Rieej von Bootschoften, wua wie wellen aunfangen von to vetalen. Un daut haft to doonen met Fräd haben en de Medd von de domste Omstend, waut doa sent. Fräd haben en de Medd von de Welt, wua kjeena Fräd haft, ooda aule en Angst läwen doonen. Fräd haben en de Medd von eene Tiet, wua doa nich saul Fräd sennen, ooda Menschen jleewen, doa jeit nich Fräd to haben. Un daut es, waut wie wellen doonen en de näakjste Tiet. Un ekj frei mie, daut ekj dise Bootschoft nich woa auleen prädjen. Ekj frei mie, daut Menschen woaren halpen doamet. Un ekj sie sea, sea dankboa doafäa. Oba ekj sie noch dankboara doafäa, daut dise Bootschoften, dee woaren nich bloos doatoo sennen, om ons mea Dinja lieren. Jo, wie woaren veschiedne Perspectives un Dinja lieren von dise Jeschicht. Un veleicht soo, aus du noch kjeenmol jeseenen hast. Oba waut wie wenschen un wie jleewen, daut waut doonen es, daut dien Läwen woat bäta woaren doaderch. Nich wäajen daut Gott woat bäta woaren, oba du woascht Dinja vestonen, waut Gott deit. Un wie woaren Dinja vestonen, waut hee met ons väahaft un daut ons Läwen kaun bäta schaufen. Un daut es de Idee. Soo, vondoag zemorjes vetal wie von, nich mie rechten äwa dit Bilt. Jo, ekj weet, ekj sie aul een bät jrata aus to weeten, daut Kjinja komen von, waut heet daut opp Dietsch? Een Opa? Ekj weet äwahaupt nich, wuarom daut een Opa ooda een Boa es, wan dee Flichten haft. Oba ons woat jesajcht, daut Kjinja, de Opa brinjt dise Kjinja en onse Famielje nenn, nich? Jo, aus wie jrata worden, dan wist wie goot, dee kjeemen nich von Durango, von Stua, dee kjeemen von een Opa häa. Un wie weeten bäta aus daut. Oba daut es eene wichtje Froag, wan wie denkjen aun dise Tiet, wua wie bennen sent, un wie seenen aulawäajen Dinja, waut doa oppjestalt sent, oba eemol dan seenen wie doa es een Baby, un dan boolt wada, un Menschen haben kjeene Idee, wuarom doa een Baby es, oba daut es Poat von dise Jeschicht. Un wua kjemt dit Baby häa? Nu, ekj well vondoag aun jie sellen moakjen, daut daut es goot mäajlich eent von de wichtichste Froagen, waut du die jemols woascht en dien Läwen froagen. Wäa wia dit Kjint? Wäa wia dit Wäa wia daut Baby? Un ekj well junt sajen, wuarom. Wan jie nich weeten, wua dise Persoon häakjemt, un jie nich weeten, wäa dise Persoon es, dan moakt daut actually kjeen Unjascheet, aus dee jebuaren es, läwen deed, stoawen deed, oppstonen deed. Daut moakt goanich waut ut. Wie motten weeten, wäa daut es, om daut et kaun een Unjascheet moaken, waut et jedonen haft. Väle Menschen woaren jebuaren. Väle Menschen, dee läwen un dee stoawen un dee woaren een Dach oppstonen. Oba wiels wäa dise Persoon wia, doawäajen moakt et dän gaunzen Unjascheet, waut dee deed. Fa dien Läwen, fa ons Läwen. Vestoh jie, waut ekj saj? Un soo kjanen to lieren, wäa Jesus wia, es eent von de gaunz wichtichste Froagen, waut du die jemols woascht em Läwen froagen. Un toom utfinjen, wäa es Jesus, well, dan mott wie wiet trigjgonen. Wiet, wiet trigjgonen. Un ekj well gaunz aum Aunfank no de Bibel, no een Varsch gonen. De ieeschte Varsch, waut en de Bibel jeschräwen es, waut sajcht de Varsch? Wäa von junt weet? Waut sajcht de ieeschte Varsch en de Bibel? Em Oolen Testament. Irjentwäa? Daut sajcht aum Aunfank waut? Muak Gott Himmel un Ieed, nich soo? Soo gaunz aum Aunfank, ea doa irjentwaut aundret wia, dan muak Gott, saj mol met toop, Gott. Gott muak Himmel un Ieed. Okay? Un et es wichtich, daut wie daut vestonen, wiels wan wie weeten, wäa Himmel un Ieed jemoakt haft un aules jemoakt haft, waut wie vondoag aunschieren kjennen, dan daut moakt een Unjascheet, wan wie kjikjen, wäa daut wia, un ekj well doa hankomen. Oba Gott muak Himmel un Ieed, dee muak aules perfekt. Un wie kjennen Perfection goanich vestonen, wiels wie haben daut kjeenmol jeseenen. Oba perfekt meent fälaloos, daut es nuscht oajch. Un wie weeten, daut Gott muak een perfektet Läwen, doa wia aules Ordnunk, doa wia aules foadich, doa wia aules schauft sea fein, jieda Dinkj wia fein jemoakt. Un Gott, aus dee de Dinja moaken deed, dee säd emma wada, daut es goot, un daut es goot, un daut es goot, weet jie noch? Un aus dee dän Mensch ieescht jemoakt haud, kjenn jie dän Feedback hieren? Veleicht kjenn jie nich, oba mie bodat daut hia. Jieda Dach, wan hee haud waut foadich jemoakt, dan säd hee emma, daut es goot. Un daut es goot, un daut es goot. Oba aus dee dän Menschen jemoakt haud, dän latsten Dach, dan säd hee waut? Daut es sea goot, right? Sea goot. Wiels Gott haud dän Mensch jemoakt no sien Äbenbilt, Gott haud dän Mensch jemoakt soo aus Gott, daut dee no Gott likjnen deed. Oba dan haud wie ons väajenomen, daut wie wullen irjentwaut aundret leewa aus Gott. Un ekj well han, jie sellen dit Poat vestonen, wiels doa wia mol eene Tiet, wua wie compatible wieren met Gott. Weet jie, waut compatible meent? Daut meent, wie paussen to Gott. Wie jinjen met Gott toop em Goaden un jieden Owent un wie spazieeden met Gott, wie hauden een Vehältnis met Gott, Dinja jinjen scheen, Dinja schauften. Oba Gott haud ons soo jemoakt, daut wie kunnen entscheiden, am trigj to leewen ooda nich. Because wan Gott ons nich een frieen Wellen jeft, dan es daut nich Leew, waut wie han. Wan eena well un de eena mott, dan es daut nich Leew. Daut mott von de beid Sieden wellen, soo daut et Leew kaun sennen. Soo Gott jeef ons dise Entscheidunk, aus wie wullen am leewen ooda nich. Oba wie entscheiden, enne Städ Läwen, enne Städ Fräd, enne Städ Licht to han, dan entscheiden wie ons Doot, wie entscheiden ons Onfräd to han, enne Städ Leew to han, dan entscheiden wie ons Oaja to wälen. Un aul dise Dinja. Un aus daut passieed, daut wie Sind enne Welt nenbrochten, horch mol häa, dan wia wie nich mea compatible met Gott. Wie wieren nich. Doa wia een heilja Gott, waut nuscht haud oajch jedonen, un doa wieren sindliche Menschen, soo aus du un ekj, un wie wieren nich mea, wie paussen nich mea to Gott. Daut schauft nich mea. Enne Städ Licht, dan wia wie Diestanis, enne Städ Läwen, dan wia wie Doot. Enne Städ Fräd han, dan haud wie aules twei jemoakt, aules wia Onfräd. Enne Städ Leew, dan haud wie Oaja un Beschuljen to Gott un to ons omsich. Soo, wie pausten nich mea to Gott. Okay? Oba Gott haud sikj väajenomen, dee wudd daut Problem fixen. Wie hauden daut sult fixen, oba wie kunnen nich. Doa wia kjeen Wajch, daut wie daut kunnen fixen. Un nu haud Gott sikj väajenomen, dee wudd daut fixen. Oba fa Gott dit Problem to fixen, daut wia schwanda, aus du jleefst. Un met schwanda meen ekj, daut wia dolla kompliziert, aus waut wie ons eenjemol väastalen. Nu, hast du mol jedocht, wuarom daut soo schwoa wia, daut Problem to fixen? Lot die mol een kjlien Stekj nennen. Dit Problem to fixen, daut wie nich to Gott mea paussen deeden, wia schlemma aus du jleefst. Wiels Gott leewd ons soo sea, wie wieren en sien Äbenbilt jemoakt, un Gott leewd de Menschen met aules, waut hee haud. Oba Sind kunn Gott schlajchta lieden aus irjent waut aundret, waut doa wia. Un de Uasoak, wuarom Gott kunn Sind schlajcht lieden, es, wiels Sind deit emma domm to siene Kjinja. Sind deit ons emma domm, daut deit ons wee un daut deit domm to de Menschen, waut Gott jemoakt haft. Soo Sind kunn hee met aules schlajcht lieden, waut hee haud, un Menschen leewd hee met aules, waut hee haud. Oba nu haud wie ons entscheiden, daut wie wudden Sind en ons nennämen un wie wudden Sind Poat moaken von ons. Nu, wie deeden nich bloos sindjen, doa wia eene Tiet, wua wie Sinda wieren. Daut meent, daut Sind es en ons nenjekomen un daut es Poat von wäa wie sent. Un nu met eemol, met Gott, dee haft een Dilemma, dee haft een Problem, un daut es, Gott leeft daut, waut hee hausen deit, un hee hausst daut, waut hee leewen deit. Because wie sent eent jeworden. Un ekj weet, daut hieet sikj domm, wan ekj daut soo saj, oba, un ekj saj nich, daut hee deed, oba daut schauft nich. Gott kunn nich Sind leewen un dee kunn nich Menschen hausen. Oba nu met eemol wia daut eent jeworden un dee well de Menschen nich hausen un dee well Sind nich leewen. Woo woascht daut fixen? Dit wia een Dilemma, daut wia een Problem. Un doa wia kjeen Wajch, daut dit jinkj foadich to moaken, besonda wan du un ekj dit wullen doonen. Doa wia kjeen Wajch, om dit fixen. Un Gott haud sult sikj eene niee Welt moaken, niee Menschen moaken un ons to loten toom vefulen un doot gonen, because daut es, waut wie ons jewält hauden. Oba Gott säd: "Nä, ekj well dit fixen." Un toom dit fixen, doa wia bloos een Dinkj, waut doa jinkj to doonen. Doa wia bloos een Wajch, waut doa jinkj to nämen. Un daut wia besonda, wan wie denkjen aun onse Tiet, wua wie bennen sent. Un ekj well junt een Varsch väaläsen en Johanes 1, sorry. Johanes Kapitel 1 hieet sikj krakjt soo aus 1. Mose Kapitel 1. Un wan jie ne Bibel en de Haunt haben, well ekj dee nämen un läsen. Wan nich, dan woa ekj daut met junt opp hia läsen. Daut sajcht, dit es Johanes Kapitel 1, Varsch 1. Daut sajcht, aus aules aunfunk, saj mol met mie opp Aunfank. Aus aules aunfunk, wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un waut Gott wia, wia daut Wuat. Von waut vetalt hee? Waut es dit Wuat? Okay? Es daut de Bibel? Waut wia gaunz aum Aunfank? Waut wia doa emma bie Gott? Dee sajcht daut Wuat, right? Oba dan, wan dee wieda jeit, met eemol sajcht dee hee, nu sajcht dee nich mea daut Wuat, nu sajcht dee hee. Dee nant daut Wuat ne Persoon. Dee sajcht, hee wia aum Aunfank bie Gott, un derch am, nich derch daut, oba derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt wia. Nu, dit es een bät een Deel toom hastich dolkjäwen, nich? Gaunz kort. Dee vetalt hia von daut Wuat, waut doa gaunz aum Aunfank wia, daut wia emma bie Gott jewast, un nich bloos wia daut emma bie Gott jewast, dit Wuat wia Gott selfst. Dit Wuat wia Gott, un daut es wichtich, daut jie daut vestonen. Un wan jie wieda läsen, dan woa jie en de Räd von Jesus, de Persoon Jesus, wan wie aum Kjriez sagen, jenoagelt. Von dän rät dee, dee nant Jesus aus een Wuat, aus een läwendjet Wuat, waut doa Gott selfst wia. Because wan jie wieda läsen, dan sajcht hee, dit Wuat, daut kjeem en de Welt nenn, dit Wuat kjeem en de Diestanis nenn, de Diestanis haud daut nich aunjenomen, dit Wuat brocht Läwen to de Menschen. Dee vetalt von Jesus selfst. Soo, dee nant Jesus daut Wuat. Okay? Oba waut ekj besonda well han, jie sellen moakjen, ea wie wieda gonen, daut es wichtich, dee nant dit Wuat aus Gott selfst. Dee sajcht, waut daut Wuat wia, wia Gott. Dee haft nich bloos een Wuat, dee es daut Wuat. Un derch am es aules jemoakt. Soo hee es selfst Gott. Un daut es een sea, sea wichtjet Dinkj to vestonen, wan wie besonda aun denkjen, wäa Jesus wia un wäa dit Bäbe wia en de Kjrebb. Daut wia de Gott, waut de Stierns doa han jesat haud un de Himmels jemoakt haud, aules waut du kaust seenen, dee haud et jemoakt. Dee sad de Stierns doa han un dee nand dee biem Nomen, dee sent doa, wiels hee helt dee doa. Nu Kolossa Kapitel 1. Okay? Hee wia 100 Prozent Gott. Oba dan, wan wie een poa Varschen wieda läsen, daut es en Johanes Kapitel 1, Varsch 14, besonda wan jie de Bibel en de Haunt, Johanes 1, Varsch 14, doa kjemt Johanes met de gaunz, ekj weet nich, woo crazy mau jesajcht opp Dietsch, oba de gaunz, dee kjemt met eene Idee opp, waut de Menschen bat dan noch kjeenmol jeseenen han. Dee kjemt met eene Idee opp, waut de Menschen meist jlikj kunnen dolschlucken. Because en aule Religion wia daut noch emma soo jewast, daut du best een Gott, un du best nich goot jenuach om met dän Gott toop to komen, because du best nich compatible met disen Gott. Oba nu met eemol sajcht Johanes doa waut, un daut fa de Menschen, daut es mindblowing, dee weeten nich, waut dee doamet sellen, because dit, soont han dee kjeenmol jehieet. Un dee sajcht en Varsch 14, soo steit, dee sajcht, daut Wuat, weet jie noch, waut daut Wuat es? Daut Wuat es Gott selfst. Dee sajcht, daut Wuat wort Mensch. Saj mol, daut Wuat wort Mensch. Ekj wensch, jie wudden daut nich vejäten. Daut Wuat wort Mensch. Gott wort Fleesch. Gott wort soo aus du un ekj. Nu, dit es soo wichtich, aus wichtich woaren kaun, because daut es Gott un ekj un du. Dee beid, waut nich compatible wieren, dee beid, waut nich mea schauften toop, dee sent nu met eemol eent jeworden. Gott un Fleesch woat nu met eemol eent. Un kjenn jie seenen, wuarom Gott daut deit? Because daut wia de gaunz eensje Wajch, om dit groote Problem, waut wie jemoakt hauden, kunnen leesen, dit fixen kunnen. Soo Gott woat met eemol Fleesch, dee woat soo aus du un ekj, dee woat Mensch selfst. Un dit es ons, woo mott ekj sajen, dit es wua ons Gloowen bowen licht. Dit es essential, dit es dus fundamental fa ons Gloowen. Because dit scheit ons von aul de aundre Relijionen opp de Welt, ooda von aule Relijionen, waut doa existieren. Un du kaust dee Relijoon en dän Box nenstoppen, waut du west, oba dee sent aula veschieden von daut Christentum met dit eene Dinkj. Weet jie, waut daut es? Un ekj well hia soo oppmoakjen, because dit es wichtich. En jiede Relijoon, waut du jemols woascht seenen, un daut es krakjt nu, woone Relijoon daut es, daut kaun Moslem sennen, daut kaun, weet nich, waut ekj doa aules well nanen, krakjt nu, waut daut es. Jiede Relijoon haft dit äwareen. Daut es, Gott es ieescht opp dän Boajch, un wie sent hia unjen, un wie paussen nich toop. Un toom dit moaken schaufen, weet jie, waut doa mott passieren? Wie motten opp disen Boajch nopp klautren un no Gott komen. Wie motten goot jenuach woaren, toom wada compatible woaren met Gott. Wie motten doahan komen, wie motten onse Stoopen buen. Un mau rajcht aus Christen sent wie eenjemol jeneicht, soo dit to denkjen, because wie sent daut soo schentlich sea jewant, daut ekj mott Dinja doonen, toom goot jenuach sennen bie Gott. Ekj mott dit doonen, ekj mott jant doonen, ekj mott daut doonen. Un daut sent miene Stoopen, met waut ekj mien Wajch no Gott buen doo. Un dit es een jefäadlicha Wajch von denkjen. Because it's religion, dit es Relijoon. Oba aule Relijionen haben dit eene Dinkj äwareen. Wie motten doahan komen, wua Gott es, wie motten onsen eejnen Wajch no Gott buen. Oba daut hieet sikj nich no disen Varsch, deit daut? Because von wua wie komen un waut ons Grunt von onsen Gloowen es, es daut, waut sajcht daut noch mol? Daut Wuat wort waut? Mensch, right? Gott, dee wort Mensch. Un daut es de Unjascheet von wäa wie sent. Un ekj well hia soo daut moaken, because et moakt een Unjascheet, wan du denkjst aun wäa du best aus een Kjint Gottes. Daut moakt een Unjascheet, wuarom du Dinja deist, waut du deist. Daut moakt een Unjascheet, wuarom du leewen deist un vejäwen deist un jäwen deist un halpen deist. Daut moakt een Unjascheet, wuarom du Goodet deist. Wie doonen nich mea Goodet, wiels wie wellen ons een Wajch no Gott paven. Wie doonen bloos Goodet, because dit es wäa wie sent. Jesus es raufjekomen. Wie kjennen ons nuscht buen. Daut es aul jebut. Jesus kjeem nich bloos rauf, hee wia de Wajch selfst un hee kjeem doa, wua wie wieren. Un dit es von wua wie ons groot, dit wundaboare Wuat, waut wie nich mol weeten, waut daut meent, nich? Wan wie daut sinjen, dan sajcht Immanuel, waut meent daut? Daut meent Gott met ons. Un ekj well hia soo dit moaken, Gott stunt nich bloos opp de Boajch un schrieech rauf, daut hee ons leewen deed. Gott, dee kjeem actually selfst no unjen un hee wond mank ons. Moakj jie daut? Gott, dee kjeem selfst rauf un dee wond doa, wua wie wieren. Dee wort nich bloos Fleesch un blift doa bowen. Dee wort Mensch un kjeem rauf doahan, wua wie sent. Dee wond mank ons. Nu, dit es eene goode Jeschicht, es et nich? Sea goode Jeschicht. Oba ekj hab eene Froag fa die un du kaust dee auntwuaden. Es et diene Jeschicht? Wua wont Gott, wan du denkjst aun die? Wua wont Gott, wan wie denkjen aun onse Kjoakj? Wua wont Gott, wan du denkjst aun diene Famielje? Wua es Gott, wan du denkjst aun de Menschen, wua du met toop best? 'Cause wan Gott Fleesch wort un dee wond mank ons, toom nich bloos ons Problem fixen, oba toom met ons toop sennen, met ons toop lachen, roaren, läwen un äten. Waut moakt daut die? Waut moakt daut onse Kjoakj? Waut moakt daut to deejanje, waut nu Jesus sien Kjarpa sent? Because Jesus em Himmel fua, dee neem sikj sien Kjarpa met, dän fleeschlichen Kjarpa, oba dee jeef ons dän Heiljen Jeist, soo daut Gott kunn wieda läwen en ons derch siene Kjoakj, derch sien Kjarpa. Wan dit soo es, daut Jesus dee wort Mensch, dee wont mank ons, wua mank won wie aus eene Kjoakj? Nu, wuarom ekj daut saj, daut wan wie sent leicht jeneicht, daut wie aun Sindachsmorjes no de Kjoakj komen, wie loden aulem en, hia han to komen, de Steela sent aula hia han jedreit un hia bowen sent de heilje Menschen un jie kjikjen aula hia han. Heilje Menschen, nich? Daut es eent von de Uasoaken, wuarom wie een Deel Dinja, waut wie doonen. Wie sent emma wada, wie sent nich eene Kjoakj, waut de Small Groups haft. Wie sent Small Groups met aun Sindachsmorjes een Gottesdeenst ooda een Kjoakjendeenst. Uasoak, wuarom wie daut doonen, es, wiels wie wellen jlikj Menschen hia han brinjen, sajen, dit es ons, dit es wäa wie sent. Because jie brucken, wie sent nich soo, daut eena hia bowen steit un hia es de heilje Städ. Dit es nich heilja aus irjentwua aundasch, wua jie sent. Haft goanich met eene Städ to doonen. Okay? Wie doonen nich bloos de Steela hia han dreien, wie doonen de Steela soo dit dreien un wie han Community, wie sent doa, wua de Menschen sent, wie gonen doa han, wie han onse kjliene Gruppen mank de Menschen un wie wellen han, Menschen sellen doa han komen un wie wellen doa han gonen. Because Jesus sajcht actually, lota, dee sajcht, soo aus de Voda mie jeschekjt haft, sajcht hee, soo daut schekj ekj junt. Okay? Daut meent nich bloos no eene Städ, daut jie doa woaren stonen un aule Menschen roopen. Daut meent actually, wie woaren han gonen, wua dee sent. Wie woaren doa bejäajnen, wua dee sent. Wie woaren Menschen woaren to dee äa Level. Nu, daut meent nich, Jesus deed nich soo daut, woo erkjläa ekj daut to junt? Jesus deed nich soo läwen aus de Menschen deeden. Un waut ekj doamet meen, daut es, dän sien Wajch von leewen un vejäwen un deenen un halpen, daut wia butajeweenlich, daut wia onjleeflich. Oba dän sien Mensch sennen, see, de Juden hauden fa dusende Joaren no disen Messias jeluat un dee dochten, doa wudd een Gott komen, een Kjennich komen. Un dee wia uk aul daut. Oba waut dee sikj niemols hauden väajestalt, es, daut Jesus wudd soo een Mensch sennen. Daut fa 30 Joa, horch mol häa, fa 30 Joa kunn dee disen Benjel nich unjascheeden von dän Malkjfiera sien Jung. Daut soo. Daut fa 30 Joa dochten de Menschen, daut es de Nobasch äa Jung. Soo sea sach dee no de Menschen. Because hee wort Mensch, hee wort Fleesch un dee wond mank ons. Oba dän sien Wajch von läwen, dän sien Wajch von deenen, dän sien Wajch von sikj oppstalen met aundre Menschen, daut wia butajeweenlich. Un daut es wuarom de näakjste Poat von dän Varsch dit sajcht. Dee sajcht, un wie sagen, nu, hab jie mol väajestalt, waut daut wudd doonen to die, wan du Jesus kust em Jesecht kjikjen? Hast mol jedocht, waut daut wudd loten, wan du no de Nobasch wurscht kjikjen un Jesus wia doa? Ooda Jesus wudd en dien Heim nenkomen, Jesus wudd en diene Kjoakj nenkomen. Because dise Junges, dee sagen daut. Dee sagen Jesus, dee eeten met dän toop, dee läwden met dän toop, dee lachten met dän toop, dee roaden met dän toop, dee hauden Jemeenschoft met disen Jesus. Un dan beschrift Johanes un sajcht, waut dee sagen. Weet jie, waut dee sagen? Dee sajen bloos Harlichkjeit, Glory. Dee sagen bloos, woo harlich daut wia. Dit wia een schmocket Bilt, dit wia eene feine Persoon. Dee kunnen bloos waut Goodet seenen. Because daut es waut dee dän erkjläaren doonen. Daut wia bloos harlich, daut wia wundaboa, daut wia fein. Nu wist jie daut, daut bat hia haud noch kjeenmol irjentwäa Gott actually jeseenen? Bat Jesus Fleesch wort, haud noch kjeenmol irjentwäa Gott jeseenen. Wan jie en dän 18. Varsch läsen, Johanes 1, dan sajcht daut, noch kjeenmol irjentwäa haud Gott jeseenen. Daut meent nich, daut Menschen Gott nich jeseenen hauden, because Adam un Eva hauden Gott jeseenen. Menschen em Oolen Testament, dee hauden Gott jeseenen. Oba dee hauden noch kjeenmol een kloaret Bilt jeseenen von wäa Gott actually wia. Oba nu met eemol wort Gott Mensch, dee wort Fleesch un dee wond mank ons. Un nu kjennen dee dän en de Uagen kjikjen un dee kjennen sajen, ah, dit es woo Gott wudd actually läwen. Because em Oolen Testament wia daut schwoa, Gott actually to seenen, soo aus dee wia. Because Menschen sagen Pockets ooda Bilda, oba daut wia nich emma sea kloa. Oba nu met eemol wort Gott Mensch, dee wond mank ons, Menschen seenen dän. Un woo dee dän explainen un erkjläaren un sajen, daut wia bloos harlich. Daut wia harlich. Waut sajen Menschen von Jesus sien Kjarpa vondoag? Wie weeten, waut dee von Religion sajen, oba waut sajen dee von dee, waut doa Jesus sien Kjarpa sent? Waut sajen dee von dee, woone doa dit kloa haben, daut Jesus es actually waut hee sajcht, hee es. Hee sajcht, wie sagen sien, woo harlich hee wia, un de Harlichkjeit soo aus een Voda sien eensjen Sän jeef, voll von Jnod un Woarheit. Voll von Jnod un Woarheit. Un dan sajcht en Varsch 16, soo steit, un dit es wundaboa, hee sajcht, von siene Vollmot, weet jie waut eene Vollmot es? Daut meent äwaschälen, sien abundance, daut es äwajenuach. Von siene Vollmot, waut, hee sajcht, von siene Vollmot hab wie aula jenomen, Jnod un mea Jnod. Oba soo wiet haft Johanes noch mau bloos jesajcht, dit es waut Gott wia, dit es waut hee wort, hee wort Mensch, dit es waut hee deed, hee kjeem rauf bat doa wua wie wieren, dit es waut hee sach, hee sach harlich, un hee haud Jnod, hee haud Woarheit. Oba nu met eemol sajcht hee, un dit es een gaunz niea Level von dise Jeschicht beseenen. Because nuscht von dit moakt een Unjascheet, wan daut nich diene Jeschicht es. Nuscht von, see, Gott kaun Gott sennen, Gott kaun Mensch sennen, Gott kaun raufkomen, Gott kaun hia läwen. Oba wan et eene goode Jeschicht es, dan es et bloos eene goode Jeschicht. Oba nu met eemol sajcht Johanes es dit, un dit es wundaboa, hee sajcht, wie haben von dän siene Jnod jenomen. Aula von ons. Aula von ons. Wie haben dän siene Jnod jenomen. Un dit es wua daut von schwoat no witt een Unjascheet moakt. Wan du ieescht met eemol bat du kjemst, wua du actually sajchst, dit es mient. Ekj näm dit aun. Moakt daut Senn? Ekj haud daut eemol dit erkjläat to Menschen, bloos toom Senn moaken. Ekj haud to Menschen jesajcht, daut es krakjt soo aus wan du Fia hast ooda electricity hast un du hast daut doa, oba du deist doa nuscht aunpluggen. Ha jie mol soon Trubbel jehaut, daut jie wellen dise eene Laump fixen un jie schaufen un schaufen un dee schauft nich un jie switchen aun un ut un dan doo jie een aundren Bulb nenn, dee schauft noch emma nich. Un dan met eemol jeit irjentwäa un sajcht, kjikj mol, es hee utjepluggt, un dan deit hee nenn un dacht daut. Jie sent nich soo domm aus daut, nich? Oba doo jie noch mol eent, wua jie welden doonen, ooda wua jie han toop jeschauft met aundre, waut dee welden doonen, un dee welt, un dan met eemol switch jie daut doa ut, ooda jie pluggen daut ut, un dee welt, un dee woat too doll. Some von junt weeten krakjt von waut ekj vetal. Wan daut Fia doa es, un daut waut wie brucken wellen nich aunjepluggt es, dan halpt daut nuscht. Un wie sent aula kluak jenuach om daut to weeten. Oba mie kjemt soo väa, daut some von ons, wie weeten daut nich, daut dit es waut ons Christenläwen aules, hia es aules von aufhenjich. Du kaust aul daut Fia, du kaust aul dise Jnod, krakjt soo aus et jesajcht, Jnod un mea Jnod, bloos in abundance, bloos äwaschälende Jnod doa han. Du kaust aul daut Fia doa han, waut du west, oba wan du doa nich aunpluggen deist, dan kaust du daut nich brucken, because daut es nich dient, daut halpt nich. Un dee sajcht, waut eefach es, dee sajcht, von siene Jnod hab wie aula jenomen, ooda von siene Vollmot hab wie aula jenomen, Jnod un mea Jnod. Un dise Junges wisten von waut dee räden, because dee hauden, krakjt soo aus wie eenjemol dan nich, dee hauden Gott siene Jnod aul utjenutzt, opp aule Wäaj, un doa wia bloos noch emma mea. Relijeese Menschen jleichen dit nich sea, wan ekj dit saj, oba waut sajcht hee dan mol? Daut es waut et to sajen, nich? Doa wia Jnod. Un daut wia doa. Un wie han daut doa. Daut es doa fa aule Menschen. De Froag es, näm wie daut aun? Es daut eene Jnod, waut du kaust brucken? Un ekj well han, jie sellen dit vestonen, wiels Gott, dee haft daut doa aula. Oba wist jie daut, daut Gott auleen schauft jlikj? Jie hieet sikj met dan, wan ekj daut saj, oba daut es de Woarheit. Gott auleen schauft jlikj opp dise Welt. Dee haft de ability, dee kaun daut doonen, dee haft daut doa aula, dee haft dise, aules waut dee brukt, oba dee schauft jlikj auleen. Un du un ekj han een purpose, du un ekj han een Zwakj en dise Welt, toom läwen un toom dachen un toom Dinja doonen. Oba wie auleen kjennen jlikj. Wist jie daut? Un daut es eene wichtje Woarheit, un ekj wensch, jie wudden daut en Denkj hoolen. Gott kaun goot auleen schaufen, oba hee well nich. Hast mol jedocht? Gott kaun goot auleen schaufen, oba hee well nich. Du un ekj aun de aundre Haunt, wie wellen foaken auleen schaufen, oba wie kjennen nich. Wie han nich daut en ons, waut wie brucken, onen daut wie connected sent. Weetst, woo ekj daut weet, daut Gott kaun sea goot, wan hee well? Because ea hee dän Mensch jemoakt haft, dan muak hee aules. Onen eene Froag onen dän Menschen Rot froagen, onen dän Menschen siene Henj. Gott brukt nich Menschen toom Dinja doonen. Oba von dän Dach aun, wua hee haud Mensch jemoakt, dan sajcht hee to dän Mensch, nu doo dit, nu doo jant, because Gott well met dän Mensch toop. Gott kaun auleen, oba dee well nich. Wie wellen foaken auleen, oba wie kjennen nich. Jeit die daut noch mol soo? Du west soo jieren dit doonen un jant doonen un jant doonen. Un dan jeist du no Hus, dan woat die daut schod, daut du hast dit jesajcht un daut jesajcht. Un du west soo jieren mol bäta sennen to dee Persoon un daut es woarschienlich schwoa. Un du west dit doonen, oba du ranst een bät soo een ladja Tank. Kaun ekj die een sea feinen Rot jäwen, enne Städ dolla un dolla proowen? Kjnekj daut du best mol. Daut es soo. Daut es soo, wan jie Johanes Kapitel 15 läsen, dan woa jie dise groote Woarheit seenen, daut Jesus sajcht en Johanes 15, soo steit, dee sajcht, wan jie nich connected sent, dan kjenn jie nuscht Goodet doonen, sajcht hee. Kjenn kjeene Frucht brinjen. Oba wan jie sent enjeplocht doa, dee sajcht nich, dan sell jie proowen, dee sajcht, dan woa jie väl Frucht brinjen. Oba wie moaken daut soo schentlich kompliziert eenjemol. Un wie moaken daut soo schwoa. Un waut mie jankat to doonen von dise Morjes es, mie jankat junt Moot to moaken un sajen, Jesus, dee kjeem dän gaunzen Wajch, dee brocht ons daut hia, dee wort Mensch, dee wond mank ons. Un dee brocht ons aules, waut wie brucken. Oba dee haft die dän Wellen jejäft, aus du daut west diene Jeschicht moaken ooda nich. Dee haft die dän frieen Wellen jejäft, om to sajen, aus du daut west aunnämen fa die selfst ooda nich. Un daut es wua dise Jeschicht mau eemol Woarheit woat daut, ooda tus woat to ons. Weet jie, daut daut eenjemol sajcht, daut Jesus es daut Licht fa dise Welt? Hab jie mol jeläst? Daut es een selwjen Tekst, wan jie wieda aum Aunfank läsen, dan sajcht daut, daut Jesus wia daut Licht fa dise Welt. Un de Diestanis haud daut nich jeseenen, oba dee, waut daut deeden, dee jeef de Macht, Gott siene Kjinja to woaren, un soo wieda. Soo, dee sajcht, Jesus es daut Licht fa dise Welt. Lota, wan jie läsen, dan sajcht hee, jie sent daut Solt un jie sent daut Licht fa dise Welt. Soo, es daut nu Jesus ooda sent daut wie? Un de Woarheit es jo. De Auntwuat es bloos jo. Jesus haft daut, oba du best daut. Because du, wan wie connected sent, wie sent dee, waut doa dit Licht en de Welt nenbrinjen. Gott kaun sea goot auleen, oba dee well nich. Un wie wellen uk nich, well wie? Wie wellen daut met Jesus toop doonen un wie wellen dise Welt Dach moaken. Weet jie daut, daut wie sent de gaunz eensje? Ekj räd nich bloos von dise vea Wenj. Ekj räd von Gott siene Kjinja, sent actually de gaunz eensje, waut daut Licht kjennen en dise Welt nendroagen. Gott haft kjeen läwendjen Kjarpa vondoag opp dise Welt, buta de Kjoakj. Wie sent de eensje. Un aus diene Nobasch dise Wienachtentiet daut Licht seenen ooda nich, daut es nich Gott siene Schult. Un ekj well die uk nich bloos beschuldjen, sajen, du sust mol dolla dachen. Du weetst sea goot, daut haft nich met dolla dachen to doonen. Daut haft to doonen met, aus wie connected sent un de Leew un de Fräd un de Jnod un de Freidichkjeit doahan brinjen en de Medd von dise Diestanis. Nu, daut es een mea Varsch, waut ekj well met junt läsen, toom dit no Hus brinjen. Daut sajcht en Varsch, well, 16 sajcht dit: Von ut siene Vollmot hab wie aula jenomen Jnod un mea Jnod, sajcht hee. Un en Varsch 17 sajcht daut, daut Jesaz wia derch Moses jejäft, oba Jnod un Woarheit kjeem derch Jesus Christus. Daut Jesaz wia derch Moses jejäft, un hee brinjt daut noch eemol trigj. Un weet jie, daut Jesus moakt dise Menschen reed fa een nieet Bunt. Hee moakt dise Menschen reed fa een gaunz nieet Wajch von denkjen. Nich een oolet Bunt, oba een nieet Bunt. Un hee sajcht, daut Jesaz wia ieescht emol jejäft, daut wia derch Moses jejäft, oba, sajcht hee, Jnod un Woarheit komen derch waut? Dee komen derch Jesus, right? Jesus brocht ons dee hia. Nu, de Juden to jane Tiet, horcht jie no, waut ekj well sajen. Mau rajcht de Juden, dee wieren to eene Tiet nich compatible met Gott. Dee hauden daut Jesaz, oba dee proowden un proowden un proowden un rackerden un rackerden. Oba emma wada säd daut Jesaz, du best nich goot jenuach jeworden, du best nich goot jenuach jewast, du fälst noch emma. Oba du un ekj aus Griechen, soone waut nich Juden wieren, wie hauden äwahaupt nich eene Jeläajenheit eent to woaren met Gott. Wie wieren aul jewess nich, paussen nich to Gott. Oba derch Jesus siene Jnod haft Gott ons daut jebrocht. Wäa es dankboa? Jo. Daut well meist goosebumps jäwen, nich? Du un ekj wieren von een Volkj, waut nich von Gott sien Volkj wia. Oba derch siene Jnod haft Jesus ons daut jebrocht. Un wie haben uk von de Vollmot jekjräajen, Jnod un mea Jnod. Nu, wan du aun die denkjst, vondoag zemorjes, die selfst, nich dien Noba, nich diene Fru, nich dien Maun, nich diene Kjinja, nich diene Elren, wan du aun die denkjst, waut moakt dit to die fa een Unjascheet? Daut Jesus es Fleesch jeworden, hee wia Gott. Du wieescht Mensch un du wieescht nich compatible met Gott. Doa wia eene Tiet, wua wie daut aul nich hauden. Oba nu es hee jekomen, dee haft aules mäajlich jemoakt. Un de Uasoak, wuarom du vondoag compatible best met Gott, es nich wäajen waut du jedonen hast, nich wäajen soo sea, sea aus du jeschauft hast. Daut es 100 Prozent bloos doawäajen, wäajen hee wort Mensch, hee entscheed sikj Mensch to woaren, hee jinkj dän langen Wajch, gaunz, gaunz bat aum Kjriez, bat aun de diestre Sied vom Kjriez. Un dee wort doa nich bloos een Mensch, dee wort doa, weet jie, daut de Bibel sajcht, daut Jesus wort doa Sind fa die? Hee neem daut aula. Hee haud kjeenmol jesindicht, oba derch siene Jerajchtichkjeit wortst du nu daut, waut du best, aus een Kjint Gottes. Daut es Jnod. Hee wort Mensch, soont waut hee kjeenmol jewast wia. Du kaust nu Gott sien Kjint woaren, waut du kjeenmol jewast wieescht. Nich wäajen woo goot du wieescht, oba wäajen woo goot hee wia. Daut es waut daut meent, Gott met ons. Nu, ekj weet, some von junt, jie sitten hia un sajen, daut es nich mie, daut es nich ekj. Un daut es okay, nich doa hucken un sajen, daut es kjeene Hopninj fa die, because doa es. Un vondoag zemorjes well ekj die jlikj Moot to moaken, moak eene Entscheidunk. Un ekj well junt Moot moaken opptostonen. Vondoag zemorjes, wan jie doa sitten un jie sajen, daut es äwahaupt nich miene Jeschicht, un ekj hab noch kjeenmol dit aunjenomen fa mie. Dan well ekj die vondoag zemorjes Moot moaken un sajen, vondoag zemorjes es eene feine Jeläajenheit, eene pausende Jeläajenheit. Gott wort Mensch, Gott wort soo aus du un ekj, hee kjeem rauf, hee wond mank ons, toom dit dome Knopp mitenaunda schaublen. Un de Froag, waut ekj die well froagen, es, best du wellich, daut auntonämen fa die? Best du wellich auntonämen, sajen, dit es miene Woarheit, de Jnod es fa mie utjegoten? Un wäarent de Worship Team nopp kjemt, well ekj de aundre von ons es dit froagen. Un ekj weet, daut hia sent een Deel von junt, een Deel von ons, waut doa sajen, dit es een schwoaret Joa jewast. It's been a tough one. Ekj sie meed, ekj sie mootloos. Un du brukst nich die soo doonen, aus wan et nich es, because et es, soo aus et es. Du freist die nich mea fa dise Tiet, du freist die fa nuscht, wiels doa sent Dinja en dien Läwen, diene Famielje, en dien Heim un veleicht en diene Oabeit, en diene Kjoakj, waut doa schwoa sent. Daut es Entscheidungen to moaken, waut du meist nich weetst, wua han. Un du rannst aus opp eene ladje Tank un du weetst nich mea. Du proowst un du proowst. Ekj wudd jleichen, daut jie wudden met mie toop bäden vondoag zemorjes. Un jie wudden dit sajen: Jesus, ekj dank die fa hia met ons toop sennen vondoag zemorjes. Un de gaunz eensje Uasoak, daut wie kjennen diene Jäajenwoat, diene Presence hia vondoag haben, es wiels du best raufjekomen. Du wortst Fleesch, du wortst Mensch, du wortst Bloot fa ons. Un opp daut Enj von dien Läwen hast du daut Bloot vegoten, om ons to kjeepen. Daut wia ons Problem, daut wia ons Knoppen. Un du hast dän fa ons jeleest. Un ekj weet vondoag, wan ekj aun die denkj, dan weet ekj, daut ekj hab fa väl to lang mie romjedroagen met aul dise Dinja un aul dise Sorjen jehaut. Un ekj sie meed von dit. Un vondoag entscheid ekj mie, mien Läwen bloos aun die auntopluggen un sajen, ekj woa met die toop gonen. Daut es aula doa, de Säajen un de Jnod un de Fräd sent doa. De Welt läft en Angst, de Welt läft en Onjerajchtichkjeit un Diestanis, oba ekj entscheid mie, aun die to hoolen un aun die to jleewen un tofräd sennen met waut du fa mie hast. Un ekj dank die, Jesus, daut du ons woascht en de Medd von de Diestanis halpen een Licht to sennen. Ekj dank die, Jesus, daut du en de Medd von Doot woascht ons halpen Läwen to brinjen. Ekj dank die, Jesus, daut du ons aus Kjoakj woascht en de Medd von eene onfrädliche Welt, waut en Kjrich es un waut en Onfräd un Angst läft, daut du ons woascht halpen en de Krauft loten to brucken, waut du hast, om doa Fräd un Freidichkjeit sennen. Un wie danken die fa aul de Menschen, onse Nobasch wiet un dicht bie, waut doa woaren jesäajent woaren, derch daut wie en äare Heime nenkomen, derch daut wie en äare Läwen sent. Un wie danken die fa Läwens Kjoakj, daut dee woat een Säajen sennen dise Wienachten en dise Welt. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan hab wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons wudd daut scheenen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise subscribe, opp dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.